Rostomili, posłuchajcie o świętym Mikołaju z Pierśca, taką dość dłuższą pogodkę, legendę. Jednego razu Jonek Wojnar z dziedziny Górki Małe przyszedł na nawszczywę do swojego sąsiada. Z kapsy wyciągnął małą czarną książkę, a prawi. Na samym spodku trówły leżała, starzy ją napisali, można ją gdoś jeszcze kiejsi poczytał. A wiecie, Wojnar, skrzypki a płonki to były starucne familie, co bywały w górkach, nad Brynicą, od hań dawnych czasów. Mieli nastawiane starucne chałupy, co niejedno widziały, a w truchłach, a w odmaryjach mieli same skarby po prastarkach a prastarzikach. Każdy zwyk, każdy wiec, co ją mieli doma, to było cosik fezzocnego w naszej tustelańskiej kulturze. Między tymi familiami Wojnarowie dyski byli kapkę inksi, bo radzi czytali książki, a mieli ich kupa w chałupie. A choć Rakuszanie tego nie mieli moc radzi, a w polu przeca dycki była robota, to poczytać książkę Wojnarowie dycki mieli czas, bo byli ciekawi, co się na świecie robi. A ta czarna książka, co ją Jonek wyciągnął z kapsy, kiejsi była u policajta CK. U policajta CK Habsburskiej Monarchii. Tak się to mianowało. W połówce była zapisana instrukcjami w dwóch językach, a jakimsikej służbowym pisaniem. A w drugiej połówce Jąków Starzyk, też Jun, pisał se swojej roztomańte wieca. Pisał tam pięknie wszystko to, co się mu zdało, że to je worce, co by tam wyrazić. Stary siedlok Junek miał snoci rod porządek w żywocie, a i w głowie. Furt pisał, a pisał. Tuż baj by napisał jakąś kronikę swojej gminy, podle tego, co się kany stało, kiej kto umrzył, kiej kto się urodził, o figurach, o kościołach, a i o farożach. Tam kany pisał o figurach, wraził cosik o historii figury świętego Mikołaja z Pierśca, co do niego furt dzisiaj ludzie rzekają. Tuż Jonek Wojnar zaczął pisać tak. Jeden owczarz wystrugał tam tą figurę z lipowego drzewa, co go wiater obalił na posiunek. Było to kiejsi hańdowni w księstwie cieszyńskim, tam kany Wisła targo z gór, a płynie dołu, z wartkiego potoku zmienio się w słuszną rzekę. Niedaleko je tu styl do żabiego kraju. Nie było tukej wielkucnych strumów, co stoją na beskidzkich gruniach, ale było tu godnie olszy a gojów, co w nich rade siedziały dziwoki i świnie. Pod dziedziną strumień ziemia była mokro, a na jor, a na jesień to była ganz jaruga. Wiele razy się ludzie w niej potopili. Między żabim krajem a gorami był gościniec od księcia. Szł on od Cieszyna do Bielska, a z Bielska do Krakowa. Tam kany wody we Wiśle było mało, do tej cesty wachował skoczowski zumek. Na gościńcu od Jora aż do Mrozów drepsiło dyski kupa ludzi. Chodzili wojocy, posłowie, od jednego księcia piastowskiego do drugiego, jeździły pomału kolasy z handlarzami czeskimi, uherskimi, a śląskimi, co jechały do Polski, lebo spadki do Krakowa, co by przez Przełęcz Jabłonkowską dostać się na Morawę. Po tej ceście drepsiło kupa wandrusów, żebroków, muzykantów, cygunów, a druciorzy. Na gościńcu chybiało eny ludzi z dziedzin, bo bai siedlocy raczej drepsili po chodnikach w lesie, jako po ceście panów. Ich świat był inszy, jako ten pański. Ten świat był niski, siedział po cichu, jako trowa, a ten pański był wielkucny, bogaty, chyrny, a na nic nie czakał. Wszystko chciał mieć chnet. Ludzie po dziecinach ani tych ponów nie mieli radzi, ani ich mieli radzi. Ani tak, ani tak. Robili se swoi, a jak pon jechał po ceście, to oni szli raczej na bok. Jedni żyli swoim żywotem, a ci drudzy swoim żywotem. Najwięcej się jednako ludzie boli kasztelana z Groźca albo z Grojca, bo mu książę dał moc, co by sądził całą dziedzinę. A sądził fest twardo, bo się prawiło chodzić do Groźca po mores. Dzisio już nie ma sądów w Zumku Grodzieckim, ale przysłowi się se ludzie furt nie hali. Festy sądy musiały ludziom za skórę wleść,
bo długo się tak jeszcze prawiło. No a owczarz, co strugał figury, żył 300 roków przed tym, niż Gazda Górecki pisał swoją kronikę. Ludzie na tego owczarza prawili Mikoła, a po fotrowi to był Wałach. Naozajst był z tych pastyrzy wołoskich, co hańdowni drepsili po gorach, a po gruniach karpackich z owcami, a zaszli aż na Śląsk, a tukaj zostali. Zaszli a i na cieszyńską ziemię. Mikoła był niewydarzony. Zająkiwał się, a miał na karku wolę. Z krystego wola głowę dycki krzywił w lewo. Był na służbie u gazdów, zajodło, co nie było ani masne, ani dobre. Ten Wałach miał iny jedne chyzdy. Jak miał czas, to coś ich strugał z drzewa. Okroboczkiem poradził wystrugać szumną łyżkę, kopyść szćwiertkę do masła, lebo trzonek do siekierki. A z krystego jod lepszy jako inksi pastyrze. Bo gaździnki były rade, że im gdosik coś nowego wystrugał do kuchyni, tuż dycki mu dały chleba, syra, a i kąsek szpyrki. A drzewa na to mikołowe strugani było kupa, bo przeca na posiłku leżała lipa, co ją hańdowni wiater pobulał. Choć była starucno, to drzewo miała w podszodku zdrowe, a dobrze się ją strugało. Pomału Nikola przestrugał na roztomańte wieca, większe a mniejsze gałęzie, a potem został już iny są pień, szumny a wielkucny. Synek drepsił koletego, a szpekulirował, co z niego za wystrugać, ale nie poradził nic wymyślić. Najbliżej Pierśca były kościoły we Skoczowie, w Górkach, a w Rudzicy, kany panny miały kościół z kamienio. Dzwony było słychać w Pierścu, gor w ten czas, kiedy się mroczyło na deszcz. Jak zaczły dzwonić, to Mikołaj ściepował kłobuk z głowy, ciepał okrowoczek na bok, klękał, a buchał się packą w pierś. Eny tak poradził żykać, bo inaczej nie umiał. Roz jak tak po swoim żykał, to mu przyszła chęć, co by sobie strugać swojego świętego, co go opatruje. Hańdowni, jak jeszcze żyli jego fotrowie, to Mikoła był w kościele w Cieszynie, tam Hanej przy Zumku. Na największym ołtarzu stał święty Mikołaj jako żywy. Chłapiec se zapamiętał jego obliczki, a jako wyglądał. Dycki jak zawdził oczy, to widział tą figurę, jakby to było oto wczora. A takiego samego Mikołaja chciał wystrugać z tego wielkucnego lipowego pnia. Tuż wziął, a procnie go zakulał do próżnej szopki, co stała na kraju miedzy, pocisk go potem jeszcze pod żber, przykrył go trową, a czakał na noce z miesiączkiem, co by go mógł strugać. Jak już miesiączek zaświecił na niebie, a w nocy było widno jako w dzień, że się aż złociło, a strzybrzyło, to Mikoła zaczął swoją robotę. Figurę świętego miał w zocy, tuż go dycki wykulał na postrzodek szopki, a do rana go ciupał siekierką. Dziepro jak już słonko zaczło świecić, to chował swój skarb, a szał po owce, co ich w dnie pos. Dzień się mu ciągnął przeogromnie, a nie mógł się doczkać wieczora. Od tego czasu myślał eny o tej figurze, a nie strugał już nic większego, choć gaździnki go pytały o nowe łyżki. Nasrane przestowały mu dawać lepsze jodło, chleb a szpyrki, bo kie nic dla nich nie strugo, to niech żere co chce. 4 roki Mikoła dłubał, a tańcował kole tej figury, swojego patrona. Rok do roka coraz bardziej, pień lipowy był podobny do człowieka. Aż przyszedł dzień, co w nim Mikoła skończył dłubać figurę, już do niej nic nie poradził więcej dać od siebie. Postawił lipowego Mikołaja na postrzodku szopki, a miesiączek, co był w pełni, na niego świecił. A synek się na niego furt dziwał, miał tą figurę fez w zocy, tuż nie kulał i pod żber, ale ją postawił na postrzodku masztali, zawrzył wrota, a poszł spać. Obudził go jakiś gryk, tuż chupnął z legiera, bo se myślał, że to oto idą wilki. Chunt focie, łachu, po niewieroku, ryczy gazda, a pierę synka patykiem przez pleca. Spisz, hacharze, a chlyw gore. Gore, gore, ryczą wszyscy dookoła. Ludzie lecą z widłami, a z siekierkami. Miesiączek już się dawno kansik schował, jeny ćmawo noc, a ze szopki przez dziury świeci coś i kwez jasnego. Gazda z większymi chłopami, już są przy wrotach, już ich szkubią, aż futra zgrzypią, ale naroz buchli sobą na ziem, bo coś ich uwidzieli. Pierwszy raz w żywocie, a fest się wylękali.
bo przeca żadnego fajera tukaj nie ma. Bydło leży na słomie, krowy ćwiękują, a stękają, owce beczą jako dycki, ale pomiędzy nimi stoi figura człowieka, a od niej idzie fest wielki światło. Cuda, cuda, ryczą, a beczą, buchają na ziem, a pierą się po piersiach. Z dziedziny lecą baby, dziecka. Mikoła klęczy pospołu z inkszymi, a nie poradzi oczy podnieść. Żadnemu nie prawi, że to on tą figurę wystrugał, bo tuż na co. Nie uwierzą, a dyć mają recht, bo przeca on tego światła nie zrobił. Terazy siedlocy wyrządzają, kany tą figurę dać, bo tuż przeca niebo im ciepło na ziem. Jeden prawi, tak, iny drugi zaś inakszy. Aż się dorządzili, że muszą figurę postawić tam, kany rosną olsze, kany się cesty rozchodzą. Był tam mały kopieczek, a kolej niego było bagno. Po ćmoku się szło stracić, a nielza było chodniki poznać. Tuż nie jeden się tam utopił. Przeklęty to był plac, kany te cesty się rozchodziły. Trzeba tam postawić tą cudowną figurę, co by ten plac rozświeciła. Chłopów, co figurę chciało nieść, było kupa, a i z inszych dziedzin. Farosz też przyszedł do tej masztali, co Mikołaj świecił, a wnet pobłogosławił gazdę, co ją postawił. Tuż Mikołaja dali na wielkucny gnotek z dęba, a jak się zaczło ćmić, to zaczął pomału świecić, a szumnie błyszczał w nocy, aż słonko zaczło stować, w ten czas przestową. Ludzie ze wszystkich dziedzin z cieszyńskiej ziemi drepsili do pierśca, co by się podziwać na tego Mikołaja, co świeci, a ponikierzy a i zowiścili tym w pierścu, że nie mają takiej figury u siebie. No a pastysz, Mikoła, co figurę wystrugał, furt eny pod nią siedział, jakby go ten Mikołaj zaczarował. Już nie poradził nic zrobić, ani owiec paść, tuż go z dziedziny gazda wygonił, a jednego razu, jak była fest zima ze śniegiem, to go naszli martwego pod tą figurą Mikołaja. Potem Mikołę pochowali kole tej figury, co ją z lipowego drzewa wystrugał. Zaś przeszło ze 100 roków, można a i więcej, w dziedzinie Pierściec się nic nie zmieniło. Jedni się rodzili, inni umierali, ale w tym lepszym świecie ponów się robiły wieca, co ich ludzie jeszcze nie widzieli, bo na cieszyńską ziemię przyszła nowa wiara, wanielicy, a katolicy ich nie mieli moc radzi, bo to było coś ich cudzego. Ale wanielików miał rod książę, tuż się zaczły wojny. Jedni drugim zebrali kościoły, a baj oto dzisio kościół był wanielicki, a wieczór już był katolicki. No, istno sumeryja. W pierściu kościoła nie było, tuż nie było co brać, ale była figura, a figur wanielicy nie mieli radzi. Tuż jak uwidzieli lipowego Mikołaja, to go chcieli spolić, ale bez mala Mikołaj jakoś ich nie chciał zgoreć. Ani nie był czarny od tego fajera. Enyse furt stał na tym dębowym gnotku. Potem wanielicy się już fez nasrali na Mikołaja, tuż go wzięli na wóz, a go wywióźli po cichu do Rudzicy. Tam kany były panny, a postawili go im przed dwierze. Dyć przeca go będą wachować. Wszyscy z dziedziny Pierściec tam przyszli, beczeli, wyciągali ręce, bo se przemli, że Mikołaj już nigdy do nich się nie wróci spadki. Ale przeca lepszy mu będzie w kościele z kamienio, kany bywają panny, jako w bagnie, kany je rozceści. Tuż dobre, ale oto przyszł wieczór, po tym noc, a światła nie ma. Panny, co go czekały, poszły spać, a szpekulują, czemu tak je. Ale dziwejcie się, oto za 1/4 godziny Mikołaja na tym kamieniu nie ma. A z czego tak je? Czemu? Nie miał panin rod? Nie ma go, tuż kaje. Naisto się stracił. A tego wieczora pierścianio go uwidzieli zaś u siebie. Mikołaj raczej chciał być we swojej dziedzinie, jako u panien w kościele z kamienia. Stał jako kiejsi na rozceściu, głowę skulił na bok, a zaś świecił. Wiele było takownych ludzi, co go chciało pożazać, a chynąć do fajera. Jedni, bo go nie mieli radzi, a inni ze zowiści, ale się boli księcia. A książę to był przeca wielki pon z Piastów, co dobrze regirowali, tuż zakazał ruszać Mikołaja, bo prawił, że ta figura żadnemu nie zawadzała. Ale potem zaczął regirować synek tego księcia, a on miał kole siebie ludzi, co mu prawili, że przeca takownych figur się nie śmi na ziemiach stawiać, a nie śmią na jego ziemiach być. Najwięcej przeciw Mikołajowi byli 2 panowie. Marklowski z Górek, a
5 lat z ogrodzonej. Ten drugi przyjechał do Pierśca ze swoimi wojokami, a wciepał Mikołaja na drabiniok, bo go chciał zawieźć do Grodźca, a zawrzyć go w lochach w Zumku. Prawili, że ten 5 lat się nie bał ani pombuczka, ani diabła. Kasztelan grodziecki, jak się dozwiedział, co mu przywiózli, to rzekł, że lochy są dla żywych, a nie dla figur z drzewa. Tuż 5 lat pojechał do Świętoszówki, a Mikołaja wciepał do Snozy, co w niej rosły lyski, a był rod, bo se pomyślał, że już figury żaden nie wysmyczy, a tam dołu się z niego zrobi kąsek tlołki. Pierśczanio szli spadki spod Grojca, beczeli, a prawili jeden do drugiego, jako teraz będziemy żyć bez figury, co ich opatruje. Ale naroz ci, co szli z przodku, zaryczeli, bo byli fezdradzi. Pomiędzy liściami im zamigało światło. Przylecieli wartko, bo nie poradzili temu uwierzyć. Mikołaj stał na swoim placu, a zaś szum nie świecił. Zaś spadki. Ale nie radowali się długo, bo zaś ci, co chcieli pociupać Mikołaja, zaszli do grofa, co im powolił figurę pożazać, a on nic nie prawił, a to było tak, kieby rzekł ja. Tuż zaś ten 5 lat, pospołu z wojokami, wciepali figurę na drabiniok, a pojechali daleko, aż tam kany Soła ciecze do Wisły. Ten 5 lat se pomyślał, że jak wciepie Mikołaja do rzeki, to popłynie daleko kańsik do morza, ale najprzód go kozał pociupać. Tuż ciupali to starusne lipowe drzewo, ale naroz chupli na bok, a wyciepali siekierki we strachu, bo z mikołajowych pacek a klepetów ciecze czerwiono krew, jako ze żywego człowieka. Wciepuj go do rzeki, zaryczał jeden człowiek. Pon 5 lat stał na brzegu, a był rod, że z Mikołajem zrobił porządek. Umierej, stroć się, myślał. Darmo z ciebie czerwiono krew ciecze. Nie wrócisz się na spadek już nigdy. Tuż woda zebrała pień, czerwiono się poloła, fale ułechtają brzeg, pon z ogrodzonej siedziło na rzekę, ale stał tam za długo, bo już było ćma, jak szli na spadek. 5 lat szpekulirował, jeśli nie będzie lepszy, jak się przespią w Bielsku, bo przeca do ogrodzonej jeszcze je daleko cesta. Ale noc była piękno, tuż pojechał prosto do chałupy. Jadą se wojocy, a za nimi drabiniok. Przyjechali do dziedziny Strumień, a tam się zrobiła mgła. Żaden nie wiedział, z kiel się wzięna. Dyć słonko jak zachodziło, to było jasno, a pięknie. Sklejzła z gór, lebo stanęła z moczarzyska, pytali się wojocy. Było tak ćma, że nie lza było uwidzieć swojej włośnej ręki. Gdo ma jakąś fachtle, to niech ją rożnie, ryczy pon, bo się mi zdo, że my sleźli z cesty, ale fachtli nie ma. Jakąsik miał jonek sikora, ale mu spadła do wody, jak wciepowali Mikołaja z brzegu do rzeki. Hebzio też nie lza było nąść, bo z tej mgły wszystko było wilgłe. Chnetce wszymli, że zabłądzili. Konie ledwo wytargali z tej młaki, bo do niej wlazły do połówki. Idą spadki po inkszym chodniku, ten ich naisto dokludził do chałupy, ale zaś młaka, a konie już mają gan strach, bo zaś pod kopytami gicho bagno. Otoczyli się parę razy, ale już wobec nie wiedzieli kany są. Mgła gęstnieje, je coraz bardziej ćma. Iny się człowiek obróci, a ze zadku przyjdą wilki. A i pan 5 lat czuje strach. Pierwszy raz w żywocie, a włosy mu stowają na głowie z chruzy. Zdosie mu, że drepce a błądzi, usztukaj ze 100 roków, że ćmok już nie odędzie, a z nim nie odędzie ani ta chruza. Roztomiły płonie, światło, woło za nim wojok na koniu. To je dobro nowina, zaś chłopom się wróciła siła do klepetów, a poradzą iść dali. Przed rannią zorzą, chruza, kańsik ucieko. Nie wiedzieli, co to je, okno w chałupie, fajer, nebo ogień pod blachą, ale choć kdo to rozhajcował, niech będzie błogosławiony. Konie jakoś ich odżyły, a idą wartko przez las. Światło, co uratowało pona a wojoków, je coraz bliży. Przyjechali pod są kopiec, na rozceści, kany się rozchodzą cesty a chodniki. Dziwają się, a na tym kopcu stoi Mikołaj, bez nóg, a bez rąk. Głowę na bok sklopił, a świeci. 5 lat jak to uwidział, to przeogromnie zaryczał, a pojechał aż do chałupy. Potem zawrzył dwierze, a nie rządził ze żadnym. Potem się dorządzili z grofem, co by żaden się o tym nie dozwiedział.
cestą na pierściec nie jeździć, ani inkszym tam zabronić drepsić. Tuż tak zrobili, a święty Mikołaj już tam stał na swoim placu, a żaden go nie ruszał. Potem nieskorzy na tym kopcu postawili kościół, a Mikołaj już nie stał na trowie, ale na ołtarzu. Dorobili mu ręce, ale klepeta ni, bo na co? Przeca nigdzie stala nie pądzie. Ale ludziom było żol siedziwać na oszkapioną figurę, tuż oblikli Mikołajowi szumną, zametową jakle. Zaszli ludzie chodzić na pąć do tego Mikołaja z pierśca, a tak je do dzisiaj. A to, kończy Jon Wojnar, co kronikę napisał, prawili mi mój stażik w roku 1831. A jo to chciał tak wyrządzić, bo już za chwilę będę miał kwiatki na kierchowie nad głową. Od tego czasu, jak Mikołaja zaniósli do kościoła, to przestał świecić, ale ludzie wiedzieli, z czego tak je. Bo przeca pombuczek ni morot, jak się gdosik robi feszny, inyk wuli tego, co by być feszny. Dzisiaj przed Mikołajem rozżygają świeczki, a i ty na elektrykę, potóż na co by miał są świecić. Ale jak zaś przyjdą ciężkie czasy, lebo jakoś sumeryja na ciesznińskiej ziemi, to Mikołaj zacznie świecić, a w to pierścianio fest do dzisiaj wierzą.